Wo, hello, welcome back to another video. Tunia hi Lone Survivor kiti gal thusim tahtah khat in sei diu ahi. A film hung kipat pat chun Navy SEAL hina dinga training hung kibol ho, chule ichan geiya Navy SEAL training hahsa a, chule ichan gei hahsatna ato ham ti chu hung kivetsah e. Hiche jou chun Marcus kiti sepai pa jong chu helicopter a pat in ahin polha uvin, atahsa jong chu achen deh jengin, aman jong kho ahepon ahi. Marcus jong chu bol thei thei abol uvin, achoh hing nana uvin, chuin Marcus chun ichan geiya gentheina to ham ti chu ahin gel gel jeng. Hitichun a scene hung kikhel in ni thum masang thilsoh ho chu hung kivetsah pan tai. Jingkah matah khat hi Lieutenant Murphy kiti pa chun matah in athouvin, a laptop ma adongnu in message ahin thot ho chu ave. Chule wedding gift a dingin sakol lim jong chu ahin thot than ahi. Chuin aga potdoh in aloipa Marcus room a chun agache in, aloipa chu sakol avetsah in aman chu adong in ahile, aloipa chun hiche sakol ho hi aman tam a tam ahi tin ahin seipeh e. Ama jong ahung doh kit in chomkhat jouvin Murphy toh Danny chu amaho base a chun jingkah matah in ahung kilhai ten lhon e. Alangkhat a sepai X kiti pa jong chu ahung jing thouvin, adongmanu chu message athot in ahung lhung ding mission a che ding ho chu aseipeh in ahi. Alangkhat a Danny toh Murphy jong chu ahung kilhai tet jing hung nalai in, ana ana in Murphy chun ahin jou ve. Aloi ho toh table a atou pet tah u chun akidai uvin, Murphy chun Danny chu asam vo muipeh ding ahi, kilhai tet in eijou poi tin asei. Chuin commanding officer pa Eric kiti pa chu ahung in Operation Red Wing kiti chungchang a kikotna nei din ahung seipeh uve. Chomkhat jouvin sepai ho sese chu room khat na chun aumkhom tauvin Operation Red Wing chungchang thu chu akihoukhom tauve. Hiche operation a hi sepai themkhat hi che diu, thingnoi lamkai Sa kiti pa hi aumna kho koma hi ga um diu, guhthim a hichepa chu aga kaplih diu ahi. Hichepa hin masanga chu sepai tamtah ana that ahi, hiche jeh a chu ama hi hetup ding atiu ahi. Hichea che ding chun mi li ahin lhengdoh uvin, hichea chun Murphy, Marcus, Danny toh X chu ahitauvin ahi. Hitia briefing abol pet tah u chun, Sa chun akho uva mi khat in American ho akithopi jeh a chu aloltan dingin thu apen, hiche chu ahung kivetsah e. Chuin an anekhom uvin ajiteu, adongmateu thu ho chu asei uvin atoukhom uve. Anilhah in nomtah in aloi ho toh chun phat amangkhom uvin, mi khat pa chu alamsah uvin ave uvin nom asa lheh jeng uve. Hitichun ajing in operation a dingin kigotna ahin nei uvin, meipum hoi tahtah, pistol hinang, atol lou hinang, bomb ijakai ahin kigot tup chet tauvin ahi. Hitichun chopper a chun ahin pouvin, janin Sa umna kho kom lah mol chunga chun aga thah tauvin ahi. Hitichun amaho jong kot lah chun ahung kal lele uvin, ajo jo nan aumna diu khat chu aga lhung tauve. Ahinlah hichea chun network jong ahoi thim tapon. Danny chun antenna ho chu atung lele in, ana ana in basement langa ho chu akihoupi in ahi. Chuin basement langa ho chun aumnau chu ahin khelpeh kit uvin, themkhat kho toh kinai diu dinga chun aga sol uve. Chuin amaho jong aumna kon chun ahung kipatdoh kit uvin, themkhat aga chesuh jep kit tauvin ahi. Mun kilim laitah khat aphah phah u chun amaho jong aumden tauvin, hiche kho chu binocular chun agalvet tauvin ahile, hiche a main target pau Sa kiti pa chu amu uve. Ahinlah akom avel lah chun agalmi ho chu ajang lei in adimset jeng uvin, chaloh ji chu hahsa thim uve. Hiche jeh chun basement lang thu ape kigo uvin ahile network aum kit tapoi. Amahon jong themkhat mun sang jep a cheu hitin seipeh ute tiuvin akitol tou tauvin, chomkhat jouvin mun khat a chun akichol uve. Chuin kelcha ching hon akelchau ahin hoitou chu ahin mu uve. Amahon jong kihetsah lou ding thipchet a kisel ding atiuvin, nang lah chun kiselna thei thei in thipchet in akisel tauvin ahi. Hitichun kelcha ching ho chun aumnau chu ahin phauvin, kelcha ho chu ahung kitol chai gam tauvin, ajo jo nan kelcha ching khat pa chun Marcus keng chu nang lah chun ahin lho khel khel kit in. Chuphat chun aumna kon chun ahung doh uvin, kelcha ching ho chu aban mat tup soh kei uve. Kelcha ching lah a tehsepu koma chun walkie talkie khat amandoh uvin, amahon jong thingnoi ho toh kihoumat jing ahiu chu ahetauvin ahi. Murphy in jong athilto u chu base langa ho chu seipeh ding atin, iti a call vang chun network ahi theilou jeh chun ahahsa lheh jenge. Ajo jo nan ahin kicall doh in ahinlah akihou thei chom deh pouvin, Eric chun ahin tuhtuh chun a network u chu athi paipai kit tai. Base langa ho jong chun ipi ato ahi tidem tin alung akham lheh jeng uve. Hitia kihoudoh theilou phat u chun Marcus chun aloi ho chu lampi thum aseipeh tan ahi. Akhatna a chu civilian ho hi lha ding, molchung langa kaltou ding. Anina a chu civilian ho hi thingphung toh kanbeh a dalhah ding. Athumna a chu abonchakeiva bantha sohkei ding tin option thum chu ape tan ahi. Danny toh X toh Marcus jong chu ahung kinel tauvin, Danny toh X vang chun abon chikei uva chu tha soh kei ding potdoh ding atin ahi. Ahinlah Marcus vang chu anom pon, himna thal choi lou, milham khat mu atha ding kiti chu agel thei pon ahi. Hitichun asei lhamo jel jing tauvin, chomkhat jouvin ajo jo nan Murphy chun ama lamkaina noiyin civilian ho, milham ho chu, kelcha ching ho chu aban lha soh kei tan ahi. Kelcha ching ho alhah lhah chun, kelcha ching ho lah a gollhang chapang alen jep pa chun US Army ho chu avesal thet in, ama jong gangchel in alhai suh in, song lah ahi vang chun akichom suh jah jah jingin, US sepai ho aume ti chu thingnoi ho agaseipeh tan ahi. Hitichun amaho jong ahung kit uvin, molvum lah neokhat na chun aum kit uvin, base lang chu iti ahoupi got vang chun ahoudoh thei kit pouve. Chomkhat jouvin Taliban thingnoi ho husa chu ahin galjah tauvin, amahon jong agave uvin ahile, mol lah chun adimset jeng tauvin, aum kol tauvin ahi. Amaho dinga chu kikaptopi tailou chu lampi dang aum tapoi. Chuin Marcus chun khut lhang akouvin, Taliban thingnoi thing panga kiselpa chu adoi tou chan in alujang tah chu akapin ahile, khatpa jong akithalse jenge. Hitichun kenpoh chu choh than in ahin keng pan tauve. Apatna lang ahin chingthei tah a akap jeh u chun ating jou thou nalai uvin, meichang chang khat melma khat tin ana kap jing uve. Taliban thingnoi ho vang chu atam thu hin alamjan mo dan dan u chu tol kikapsah jongle akhel ding tamtah aum uve. Ahinlah amo tam jeh u chun meichang ti bomb ti chu guju abahsah jeng uvin, American sepai ho vang chu ahung kisukha pan tauve. Akikapto laitah u chun Murphy in jong base langa kona backup chu thum ding atin ahile, akhut chu ahin kap khah peh kit uve. Hitichun agalmi hon jong ahin um nai cheh cheh phat u chun amahon jong hilai mun chu dalha ding atiuvin ol ol in ahung kipatdoh kit tauve. Agalmi hon jong anung u chu ahin delpeh uvin, amahon jong ahung jam tauvin ahile mun khat na chun ajamna jem talouvin kolsang tah khat atoh kha kit tauve. Chuin agalmi hon bomb in ahin kap uvin, amaho jong kol a kon chun ahung kitang lha soh kei jeng uve. Hitichun tol langa chun thal thal in akhup khup in achu uvin, ahinlah koima thisam pouve. Akikapto nau hi mun nommo tah kol sela song lah ngen chu ahi. Amaho jong ahung kikou khom kit uvin songpang khat na chun akisel khom kit tauve. Hitichun agalmite chun akicholsah aman pouvin ahin kap pai kit uvin akap kha jah jah kit jeng tauve. Agalmiten jong tang louvin kenpoh chu akeng tauvin, khat ho jong chu aumna uva um den thei louvin, hitichun ol ol in ahung jam peh, ahung jam peh peh jeng uve. Hitia ahung jamna uva chun Danny jong chu akap khah nau chu athoh lel behseh in ahung moh lhuh kit e. Chuin aloi ho chun ama chu ahin kai uvin, aman jong agalmite chu amangen in meipum a chun ahin ban kap kit in ahi. Hitichun amaho chu mun khat na chun songpang a chun abeh kit uvin akichol kit uve. Marcus vang chu akisukha mo pen ahin, hijeh chun aloi le pai ho chu avesui in ahi. Chomkhat jouvin agalmiten ahin galkap kit phat u chun amaho jong lal sasan ahung kipatdoh kit uvin ahung jam pan kit tauvin ahi. Mun khat ahin phah phah uva hin jam be na ding aum thei tapon, kolsang tah khat aumin hichea kichop lhah tailou chu lampi dang um tapoi. Hiche songkol vang chu amasa sangin asang cheh jengin ahi. Ahinlah amaho jong kinelbou tam talouvin ahung kihoutoh uvin kichop lhah ding ahin ti tauve. Apatna pen chun Danny toh X chu ahung kichom lhonin, Marcus chun Danny chu apon kichop lhahpi ding atin ahile, hiche pettah chun agalmi ho chun ahin kap uvin, Danny chu akap kha uvin, Marcus chu ahung kitah lha tho in, Danny chu adalha den tauve. Marcus in jong anoi langa chun akongbuh songa chun akitah in athal thal in achu jengin ahi. Aloi teni jong chu tol a chun mat dah dan agachu lhonin athimin loi aum jeng lhon e. Marcus lamkaina chun aloi teni chu ahin kou khom kit lhonin gangchel in akisukhom kit uve. Achung langa chun Danny chu ana hing nalaiyin, chuin agalmi ho chu ahung uvin, Danny chu aum kol uvin, asakha ho chu acheck uvin, ajo jona athat pai pai tauvin ahi. Murphy toh X chun Danny chu huhdoh ding ati lhonin, achung langa agalmi ho chu akap uvin, akalto kit uvin ahi. Abolna na vang u chun ahahsa lheh jenge. Ajo jonan Murphy chun Marcus koma, kei hi mun sang khat a kakal ding, basement ho kaga contact ding, chule backup kaga thum teitei ngai tai atin ahi. Marcus vang chu anom pon ahi, ajeh chu ache popo uva le thi thotho ding ahi. Chuin Murphy chun Marcus chu meichang jong apeh be in, hitichun ahung kivailhah lhon tan ahi. Hitichun Murphy jong chu asei bangin agakal tan ahile, mol chung khat na chun agakaldoh tan ahi. Alhun lhun chun base lang ho chu akol in air support chu athum tan ahi. Network hoilou toh athusei jong chu aseilhing jou kit tapon, chomkhat jouvin Murphy jong chu ahin kap kha tauve. Murphy jong kipah tah in ahinkhoa dingin mitsinna chu anei tan ahi. Alangkhat na chun hitia thupeh kikimsel a amu lou vang a chun thil khat vang aboi tai tiuvin Eric jaona a chun gangchel in helicopter ni a chun sepai dimset in ahung kitol tauve. Alangkhat na X toh Marcus jong chu ahung kisukhom kit lhonin, X in jong athi ding akihet phat chun Marcus koma chun ajinu vailhahna thu asei tan ahi. Marcus chun lunglen tah in henge atipeh in ahi. Ajeh chu Murphy chun air support akoudoh ding chu akineppi ahi. Chomkhat jouvin akihouban laitah lhon chun agalmiten bomb in ahin galkap kit tauvin, amani jong hichea chun ahung kikhen kha lhon tai. Alangkhat na helicopter a tou sepai ho chu alungkham lheh jeng uve. Ajeh chu helicopter a pat a kapna thei airship ahin kipoh lou ahi. Hichea chu amaho dinga hi tijat um cheh ahi. Hitichun helicopter jong akikaptona lah u chu agalhung tan, X toh Marcus jong chu athanom lheh jeng lhonin apengpeng jeng lhon tan ahi. Chuin helicopter khat pa chu molchung lang chun agache in, sepai ho chu solhah ding ti nei le anung langa kon chun agalmi ho chun RPG in ahin kap uvin, achang chu vah singsing in ahung lengin helicopter chunga chun ahin kaplut uvin. Hichun helicopter chu ahung pohkeh in kol a chun akitang lha in anoi langa chun atel deh jeng tan ahi. Chule hichea chun commanding officer pa Eric kiti pa chu ajao tha tai. Hiche jeh chun helicopter khat pa jong chu akinga thei tapon, ahung kile tan ahile asung langa sepai khat pa chun meipum akiladoh in helicopter tor teni chu adoi in gangchel a nakile ding atin ahi. Ahinlah ache leu amaho jong athi lo kit diu jeh chun upai umlouvin in langa chun akile kit tauve. Alangkhat na Alex toh Marcus chun helicopter kile chu ave lhonin akap liu jeng lhonin akinepna lhon chu athon tan ahi. X jong achat thei tapon, ahinlah akithol thol in ajo chan in agalmi ho chu akap kit nalai e. Ajo jo nan tha jong nei tapon, thingphung khat a chun akingai in agalmi ho masang chun akido jeng tai. Agalmi hon jong kido leluna aum vang chun akap kha thei mong mong pouvin ajo jo nan achalpang tah chu ahin kap khah peh uve. Hitichun mi li lah chun Marcus seh seh bou chu ahing tan ahi. Marcus jong gal a konin agalmite chun RPG a ahin kap uvin, ama jong noi langa chun aleng lha in songkah khat akisel tan ahi. Agalmiten jong Marcus chu ahung hol lele tauvin ahile, hiche pettah chun galkapna helicopter chu achung uva chun ahung leng lele jenge. Hiche jeh chun jingle hol taute kitiuvin apotdoh tauve. Marcus in jong helicopter hung ahet vang chun thipchan in akisel jeng tan ahi. Ajingin Marcus jong ahung kitho tho chun akiselna a konin ahung potdoh e. Chuin vacha neo khat amun ama jong akipah behseh in twi chu adonin alah chun akimu aphum lut jeng tai. Chuin twi lah a kona chu ahung dadoh le pam langa chun milham mi phep khat hi ana um uve. Aman jong agalmi ho ahisah in ajam kigo in, chujouvin bomb chu aladoh in, neimat uva le iboncha kei a ithi diu ahin, kingap chat le neihung man uvin tin asei tai. Ahinlah vangphatpi chun khat ho chu mipha ana hiuvin, Marcus chu ahin kaidoh uvin, a in akho lang uva chun ahin pui uve. Akho uva hitia ahin kailut uva chun miho chun ave soso jeng uvin, alung adong lheh jeng uve. In alhun lhun chun Marcus chun map chu aladoh in, hoilai kaum ham tin khat ho chu aseisah e. Chuin map nunga chun lekha ajih in ahile, alah uva mi khat chun ahin huhdoh pa koma chu, hiche US sepai ho hilai nahin puilut hi eiho kho dinga tijat um tah ahi tin asei. Marcus in jong athusei u ahetlou vang chun bomb chu aladoh in, nakingap chat le neihung that uvin, neihung man uvin tin threaten abol kit in. Chuin khatpa chun ani ni lhonin ahin sucham lhonin, chuin Marcus chun alekha sut chu apen, American base anai penpen a galhut dingin apetan ahi. Hiche mipa chun tehse khat apen, hiche tehse pu jong chu agache jel jeng tai. Alangkhat a gamlah chun agalmite chun Marcus chu ahung hol kit uvin, athisan a kon chun ahin jui kit uvin, khosunga chun ahung mandoh tauve. Thingnoi ho chun Marcus chu alol tan da tiuvin, khopam langa chun ahin kaidoh uve. Hitia ahin tan got lai pettah chun akhomite chun blank fire ahin bol uvin, thingnoi sese chu meipum in adoi uvin, gangchel in potdoh uvin, angchepa dalha uvin ati tauve. Chuin khat hon jong khosung mite kitho thei jeh chun alona jeh hetapouvin, ahinlah kahung nung thotho diu ahi tin apotdoh tauve. Chuin Marcus chu insunga chun ahin lepui kit uvin, Marcus chun chapangpa koma chun chem in lahpeh in tin asei in ahile chapangpa chu alhaidoh jel in vatot khat ahin lahpeh e. Ajeh chu chapangpa chun English pao ahetlou ahi. English pao a knife kiti chu amaho pao a vatot tina ahi. Chuin apa chu ahung kit in chem chu asei kit in ahile apa chun, o, vatot thana ding ti hinte tin chem chu agalahpeh in vatot chu athapeh kit got e. Chuin Marcus chun ahipoi, chem chu neipen atin chem chu alan amala bomb hal thuh tahtah alut ho chu akaldoh in ahi. Chuin hiche teni pa cha chun Marcus chu ajen lhonin, chule avon jong akhelpeh lhonin, janin nomtah in akicholdoh sah lhon e. Ajingin thingnoi ho toh hilai khomite chu kikapto dingin akigong to chet tauve. Hitichun ajingin Marcus chu bu toh tui anehsah pet tah u chun bomb ahung pohkeh in bang chu ahung chim lah jenge. Alangkhat a American base a chun Marcus letter chu amu tauvin Marcus huhdoh dingin ahung kigongdoh tauve. Alangkhat a khosunga chun kengpoh akeng tauvin Marcus chu ahuh le ahuh le le jeng uve. Chuin thingnoi lamkai khat toh Marcus huhdoh pa chu ahung kidel lhonin hichepa chun thingnoi lamkai pa chu athat tai. Chomkhat jouvin galkapna helicopter ho chu ahung lhungin thingnoi ho chu aban kapdal uvin thingnoi ho chu ajam gam tauve. Chuin akhomite chun sepai ho chu Marcus umna lang chu akoupeh uvin agache uvin Marcus chu ahin puidoh uve. Achedoh kon chun alel lheh vangin ahung kinunghei peh in ahuhdoh pa toh achapa koma chun kipa thu aseiyin hitichun kingailu tah in ahung kilhadoh uve. In alhun lhun a chun Marcus chu doctor hon jen dingin ahin podoh uvin apatna langa scene hung kimu chu ahitan ahi. Hitichun Marcus chu mi li lah chun achangseh a asohchan ahung pang tai. Chuin hiche operation a niche mi li ho chu alim tahtah u chu ahung kivetsah e. Chule Marcus jong chun chapa khat anei in achapa chu X asah e. Marcus chun milham ho hinkho alah nom lou jeh chun milham hon ama chu ahin huhdoh uve. Hitichun thusim tahtah Lone Survivor kiti chu akichai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin vet chun kipa thu kahin seiyin, ahina bang tah jong kaseidoh lou maithei ahin, hijeh chun ana kihethem to dingin kahin tem kit uve. Aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauve.